They call me Akproka. I be ashawo. I be man ashawo. Yes, my people, e get one boy wey dem dey call Kevin, aka Akpuruka. The guy don burst house for BBC News. E don come let people know say e na male ashawo. The way dem dey see woman ashawo, him sef na okpo, him be akunakuna, him na ashawo of him own. Say the way the name of Akpuruka take come, say the women wey he don knack, wey don give, wey don go control for, wey don go control, say men, all of them na him give am Akpuruka based on say the way he take dey knack. May not be like say na me dey talk am. When I watch the video, when I see the way the guy man take talk am, say he na confirm professional okpo. He just dey do okpo, he dey go dey knack knack women dey go. So watch this video, like this page and follow this page for more. They call me Akproka. I be ashawo. I be man ashawo. For my area, whenever I dey pass, na so women wey dey there wey we don run things go dey hail me Akproka, Akproka. Na so the name Akproka take come. Na one of my neighbors, Sister Nkiru, e get one day wey him come tell me say, ah, Akproka, say him dey hear say I dey knack well well o. He come jokingly come talk say if they dey pay me for this thing wey I dey do, say I for don make better money o. Na so I go back house go reason am. Now I come make up my mind say I wan be ashawo. I wan be man ashawo. If market no go well, I fit do reach 10 women. You know, na for weekend wey our business dey go well. You know, most of our customer na people wey dey busy with their shop, women wey dey busy with their shop, politician wives wey dey always get, and politicians too. So na for weekend wey e dey go well well. So for weekend we fit knack reach 20 people for one day. My minimum in a day na 10 people. Na when business just dey. Me, I dey charge 5,000 naira for one knack. So in a day, if I knack reach 10 people, na like 50,000 naira. You know say e get some of my colleague wey dey charge 2,000, 3,000, depending on the time frame and depending if I use condom or if I no use. E get people wey go come tell you say you no go use condom. If you no wan make I use condom, na risk for my business. So you go pay me higher. It's either you pay me from 100,000 naira above, I no go use condom. But if I go use condom, the least wey I go charge you na 5,000. If na 5,000 in a day, if I knack 10 people, I go fit make at least 50,000 naira. Ah, when I dey knack, it depends. So it depends on the person. If the person sweet, I fit come at least within 2-3 hours, you know. But the problem now be say sometimes I no dey come because na timely stuff. If 1 hour reach, because me I dey tey, na why they dey call me Akproka, I strong. So if 1 hour reach, if your time don go, whether I come, I no come, I go terminate your own work because other customers dey and I get target for myself on how much I wan make. But normally, if I dey knack, na 5 hours. Apart from this ashawo work wey I dey do, me I go school, I be graduate, but work no dey. But I don try say make I help myself. I don learn how to design. I be professional graphic designer. I dey do digital marketing too. I fit make your business sell well. So the skill wey I get for digital marketing, I dey use am pursue customers now for my ashawo work. This knack wey I dey knack, I don knack go five countries. I don knack go five countries. I don knack, I don go Ghana. I don go South Africa. I don go Gambia. E get this woman wey I knack for Gambia. The woman no gree make I go again o. I knack am sotey carry fans dey fan. She pay for 2 hours. She come increase the pay to 2 days. So I come spend 2 days for Gambia before I come back. In the next 5 years, I want when they dey mention the number one ashawo, man ashawo for Africa, make they mention Akproka. The risk, Risk plenty o, but that one no mean say we no go still do the work wey we dey do. You know say life risk full everything. Even you wey dey interview me, you know say this your work risk dey too. So e no mean say you no go do your job. The number one risk wey we dey get na infection, disease. I don treat two. E get one woman wey I go for Abuja, im call me, im give me 200K to come knack. I no know say na ritualist. As we wan knack, im come tell me say as I wan comot my condom, say I go sell am give am for 1 million. As I no come gree, na im come comot gun, say I must give. Now I tell am say instead of that one, say I no give am. Na so I swallow the condom. Say wetin go make me give am? Say make I die. The woman come lock me inside the hotel, say we go do am again till I give am wetin im want. Na as im lock me comot now, as the hotel cleaner wan come clean the room, na im I come, as they open the door, na so I take run. Then the second risk wey I think say no be risk, na say the way people dey see us. People dey see us as bad people for society. We no be bad people. Person like me, na only woman I dey do. I no dey do man. Na only woman wey I dey do. Me, I no like man thing. My advice to people be say make they dey see us as normal people. You wey dey knack your girlfriend wey you no dey make money from, you go sweat, you go chop food knack, money no enter your pocket, and we wey dey knack still collect money, we better pass you. So no dey see us as bad person. Okay, thank you. Na my ashawo story be that.